Kamu gak anak percaya kalau buah pir adalah musuh alami batuk. Pir yang manis dan lembut, dikukus dengan goji berry yang sedikit asam, serta bubuk biji teratai untuk tekstur creamy yang ringan. Resep kuno Tiongkok ini sempurna untuk mengatasi batuk kering dan melembabkan tenggorokan. Diisi dengan goji berry dan bubuk biji teratai untuk nutrisi ekstra dan ketenangan tidur. Praktis, hangat, dan menyehatkan.